Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijja cúru gorí Grade 4 English Unit 1, People Around Us. Lesson 2, Is he cheerful? 6A, 6B, 6C. 6A, complete the table to describe your family members as in the example. Complete the table. Table anor furon goró, to describe, boyan goríbolla, your family members, tuáñr family r member ókkolore, as in the example, example or mazé asé de endilla. Family member, family r manúic, height and build, uñsol ar fatari. Eye color, sukor rong, hair color, sulor rong, hair style, sulor style, hair type, sulor zat, personality, adot. Family member or mazé father di, father mani baf. Height and build, height mani uñsol, build mani fatari. Height óilde tall and slim. Tall óilde height, slim leça. Tall mani lamba, lamba óilde ibá height or bútottun. Baade slim, leça, leça óilde build. Eye color, brown, horong sikká. Hair color, sulor rong, grey, fona sul. Hair style, short. Hair, sulor style óilde baiththá. Hair type, sulor zat óilde straight, uzu sul. Personality, adot asé de, hard working, duk goróya. Mother, ma. Height and build, height óilde short, baiththá. Build óilde plump, boli. Eye color, sukor rong, dark, hala suk. Hair color, sulor rong, brown, lal sulla. Hair style, sulor style óilde long, lamba. Hair type, sulor zat óilde straight, uzu sul. Personality, adot. Nice and friendly, cúndor ar fuañzagiri goróya. Tóile tolottú ekkán table háli diyé, tinnán, tin kuthá, tin kuthá loiyóre. E tin kuthár mazé uottú zendilla father de mother olla buliyóre boraiyé. E tin kuthár mazé nizor family r member ókkolore, brother, sister, younger sister, younger brother, inore borai di diyóre. Height and build, eye color, hair color, hair style, hair type, personality, inore borai di diyóre. Tóile ze eganore furon goríba. 6B. Write about your family members. Write, lekó, about your family members, tuáñrar family r manúic ókkolor babote. Use the words from 6A. Estemal goró word ókkolore 6A ttún loiyóre. 6A r mazé ziyán father ar de mother or babote ze ekkán banai diyé, yíanottún loi loiyóre furon gorá foribó. Ere ekkán example di diyé, guálle zagar mazé namoré diyum, bafor nam, mar nam. Añára yían mazé father or zagar mazé Mong Mia re estemal goijjum. My father is U Mong Mia. Añár baf óilde U Mong Mia. He is tall, íte lamba, and slim, ar leça. He has brown eyes, ítattún horong suk ókkol asé. He has grey hair, ítattún fona sul asé. It is short and straight, ín baiththá ar uzu. He is hard working, íte duk goróya. Tóile mar zagar mazé Nila re estemal goijjum. My mother is Do Nila. Añár ma óilde Do Nila. She is short and plump. Íba baiththá ar boli. She has dark eyes. Íbattún hala suk ókkol asé. She has brown hair. Íbattún lal sul asé. It is long and straight. Ín lamba ar uzu. She is nice and friendly. Íba cúndor ar fuañzagiri goróya. Baade lamattú guálle loiyóre ekkán di diyé, inor mazé borai di diyóre añárattún uottú zendilla goríyóre 6B bafor nam ar de, añára bafor nam ar de mar namoré borai diyóre goijjí, endilla goríyóre eçé gorá foribó. Tóile añára yían mazé brother ar de sister or babote boraiyum. My brother is Mong Ba. He is tall and slim. He has brown eyes. He has grey hair. It is short and straight. He is clever. My sister is Susu. She is short and slim. She has dark eyes. She has brown hair. It is long and straight. She is nice and clever. Tóile ere añí zendilla gorí borai di diyóre goijjí, endilla tuáñra bodoli di diyóre, boinor nam, bafor nam, mar nam, báiyor nam, endilla bodoli di diyóre ziyán mazé gorí fariba. 6C, tell the class about your family members. Tell the class, kelasóre hoó, kelasór fuain ókkolóre hoó, about your family members, tuáñrar familyr manúic ókkolór babote. Tóile tuáñrar familyr manúic ókkolóre zendilla niki uottú añára my father is, endilla hoi hoiyóre hoiyí. Tóile ítarar height and build, eye color, hair color, hair style, hair type, personality, iínoré hoi hoiyóre, iínoré word ókkolóre golai di diyóre, tóile añárar family member ókkolór babote kelasór mazé hoó foribó muntu zaiyóre.